bisa berkumpul bermuwajahah guna melaksanakan sholawat, tahlil dan doa. Ya, mugi kita dipaparin ku Allah Subhanahu wa taala keimanan dan ketakwaan serta dipaparin kana kesehatan. Ya, dijaga tina penyakit coronana ya, amin ya robbal alamin. Corona ya. Salam dan salawat semoga tercurah kepada uswah kita, junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku sabab risalah nu anjeunna sampaikan di Mekah terus ke Madinah terus disebarkeun ku para sahabat sareng tabiin ihsan ila yaumil hingga kita yang jauh dari Arab ya tiasa ya nepina iman teh ka Allah Subhanahu wa taala sareng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ku sabab risalah disampaikannya ya dan juga disampaikan ku para sahabat tabiin wa tabiin ihsan ila yaumil ya melalui dakwahnya, dan kita patut bersyukur kepada Allah sampai detik ini kita masih dipaparing ku Allah karena keimanan sareng ketakwaan ya, yang eta teh merupakan sebuah kenikmatan yang besar di mana kenikmatan iman dan Islam hanya diberikan kepada mereka-mereka yang yakin kepada Allah dan yakin kepada junjungan baginda Rasulullah dan senantiasa istiqomah menjalankan syariat Islam ya. Ya para ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah, ya mungkin ini hari terakhir dari bulan sekarang ya terkait dengan kegiatan-kegiatan seperti ini, karena walaupun sekarang di Gang Tanu sudah ada yang terkena ya, moga-moga yang terkena segera dicabut oleh Allah penyakitnya dan yang bersangkutan diberi kesabaran serta kembali normal kesehatannya, amin ya robbal alamin. Karena besok informasinya tanggal 3 sampai ke tanggal 20 Juli ya itu total tidak boleh ada kegiatan dan kerumunan ya mulai besok. Tapi insya Allah bulan Agustus awal kita masih bisa kumpul lagi karena udah berakhir dan hari ini pun belum masuk ya, hanya kalau misalnya ada kelihatan kerumunan mungkin bisa saja dari Satgas RW 03 akan mengingatkan karena dengan secara zona kita sudah merah. Tapi itu semua yakinlah bahwa apa yang terjadi saat ini merupakan ya irodah dari Allah. Semuanya merupakan ketetapan dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, oleh sebab itu kita hanya bisa ya meminta kepada Allah agar senantiasa dijaga dari wabah penyakit corona ini. Tapi kalaupun kemudian sudahlah kita senantiasa taat dengan ibadahnya ya, dengan doanya, tapi masih kena juga, maka dengan sabar kita menghadapinya, insya Allah itu merupakan kifarat atas dosa-dosa yang mungkin kita lakukan. Karena penyakit yang Allah berikan kepada seorang muslim tiada lain yaitu menghapus dosa dan mengangkat derajat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya, kalaupun kemudian ya kusabab karena corona sampai akhirnya masuk ICU dan kemudian innalillahi wa inna ilaihi rajiun, beberapa tetangga kita sudah ada yang kemarin sebelum lebaran mah sering ketemu di musola Al-Fatah ya, yang di RT 01 almarhum Pak Eman ya. Kemudian pas masuk lebaran pihak DKM ingin membagikan ya bingkisan buat para imam di musola. Saya mengingatkan Pak Eman mas sok jadi imam di musola RT 01, terus aya ngabejaan Pak Eman mah tos almarhum padahal beberapa dinten nu lewat kan tetiasa diterangkeun, tetiasa dibesuk, tetiasa dianterkeun karena anjeunna wafat sana kena corona, innalillahi wa inna ilaihi rajiun terang ya. Tapi yakinlah apa yang terjadi pada seorang muslim disebabkan karena meninggal akibat wabah, maka termasuk orang yang syahid ya. Jadi dengan kesabaran itu masuk syahid. Jadi kalaupun banyak informasi bahwa
yang meninggal akibat COVID tidak dimandikan, tidak dikafani, mayatnya dibungkus pakai plastik, katanya gitu ya. Yakinlah itu semua merupakan syariat saja, tapi hakikatnya dia wafat dalam keadaan syahid. Ya. Dan tentu saja ya apabila yang bersangkutan tetap membawa iman dan Islam. Nah, kusabab tong hilap ya bahwa faktor utamanya kita diberikan oleh Allah keimanan dan ketakwaan tiada lain dalam diri kita kudu yakin ke Allah Subhanahu wa taala. Seyakin-yakinnya. Ya, saking yakinnya itu yakin bahwa nanti jam 12 tuh mun ayeuna panas teh bakal panas. Panas rada panas nyengat gitu. Dan yakin nanti begitu masuk ke jam 6 sore hari sudah gelap masuk maghrib sebagaimana ritme alam. Yakinnya itu sampai seperti itu. Begitu tidur yakin bahwa nanti bangun tidur itu sudah pagi dan nanti siang. Jadi yakinnya harus yakinnya bahwa Allah itu adalah ya ada dan kekuasaannya itu juga pasti ya. Nah, itulah yang menjadi rukun Islam yang pertama yaitu syahadat. Jadi semua rukun yang lainnya itu harus didasarkan kepada keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya ditambah keyakinan kita bahwa Kanjeng Baginda Rasulullah nu nyandak risalahna ajaran Islamna kusabab naon-naon anu diajarkan ku Baginda Rasulullah eta kudu diturutkan. Naon-naon anu teu diajarkan ya entong dijadikan amal ibadah. Ya. Tapi aya ibadah-ibadah nu teu dicontohkeun eta mah disebatna kana uruf. Uruf itu artinya budaya, kebiasaan yang itu disebutnya budaya Islam, kebiasaan orang Islam. Da kampung kurage orang-orang Islam dilaksanakan. Ya, daya ulama nu ngajarkeun. Tapi ulama itu ngajarkeunna yakin ya bahwa itu dasarnya dari Al-Qur'an dan As-Sunnah, tidak menyalahi. Tapi aya sebagian nu nyalahi eta mah bid'ah. Nah, kita mah tergantung sekarang badannya ada kemana. Anu kebiasaana atau meyakinkan karena bid'ah atau diturutan. Nah misalnya karena muludan. Kalau misalnya muludana emang abdi mah hoyong ngayakeun muludan supaya muncul kecintaan ke baginda Rasulullah, mangga diayakeun. Abdi alim eta mah teu diajarkeun, mangga eta mah jadi eta mah sebabna teh anu perkara nu furu nu cabang teu kedah diributkeun. Ya perkawis kena tahlil juga gitu aya nu ngabidahkeun aya nu ngawajibkeun. Nah kumaha kemampuanna dan kumaha tegna kana keyakinan amun ya urang boga kolot tos pupus asa hieum cicing wae di imah pentingna urang kumpul urang tahlil gitu kan mangga teuing kumpulkeun keluargina lamun seueur apun biang ti dieu pas pupus lamun ngundang ge saban dintun 7 hari ya bisi 1000 saya keluarga kumpulkeun percaya sih. Tapi hari ke-3, hari ke-7, hari ke-40 yang mangga diundang itu sakantenan sedekahna. Nah itu semua disebutna uruf keyakinan ya terkait dengan budaya. Tetapi nu kedah dilaksanakeun dan eta sebabna kena kewajiban apa-apa yang diperintahkan oleh Allah dan juga diajarkan oleh baginda Rasulullah. Yang paling utama tentu adalah sholat 5 waktu. Bahkan sholat 5 waktu mah aktivitas yang sangat utama, bahkan perintahnya juga tidak diberikan Allah melalui perantaran malaikat Jibril. Benten ayat-ayat nusanes, perintah-perintah nusanes mah dipaparin ku Allah pados dilaksanakan ku umatnya baginda Nabi Muhammad SAW. Ya, dalilna teh lewat malaikat. Tapi khusus kanggo salat mah Rasulullah dipanggil ku Allah ka Sidratul Muntaha. Ya. Nah, eta teh sebabna teh peristiwa Isra sareng Mi'raj. Dipanggil ku Allah ka Sidratul Muntaha. Bahkan malaikat saja memasuki ars itu tidak masuk. Mangga Rasulullah lebet ka arsnya Allah. Ars itu singgasana. Ya lamun dikaitkan dengan ilmu kalamah sebabna teh siga ruang khusus kanggo mun raja-raja mah sebenarnya singgasan, tapi kan Allah mah sanes raja siga manusia ya, rajanya diraja.
Tapi baginda Rasulullah piwarang lebet ka arsnya ya. Tapi malaikat mah malah tetep lebet. Mangga Rasulullah diantos ku Allah, lebet Rasulullah. Nah, di saat itulah kemudian salam ya. Allah menyampaikan secara langsung terkait dengan perintah ya, perintah sholat. Cuman bagaimana saat saat Rasulullah menghadap Allah, apakah assalamualaikum? Ternyata mah Allah. Begitu masuk ke arsnya ya, Rasulullah tuh mengucapkan naon? Mengucapkan kalimat anu dina tahiyat ya, at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lillah. Nah, jadi Rasulullah begitu menghadap Allah mengucapkan itu. Makanya itu menjadi bagian dalam bacaan sholat. Lalu jawaban Rasulullah bagaimana? Jawaban Allah bagaimana setelah Rasulullah menyampaikan ya, tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lillah. Kemudian Allah membalasnya, assalamu alayka ayyuhan nabi ya, assalamu alayka ayyuhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian baca syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Maka sholat itu sangat penting dan bahkan ya menjadi amalan yang paling pertama dan utama di yaumil hisab. Padahal masa bilan kamali materina pas kitu dia kajian deui supaya dikuatkeun ya. Karena lamun sholat ditinggalkeun ya sengaja ya, nauzubillah min dzalik, maka Allah tidak akan pernah melihat kita. Di dunia tidak akan dipandang oleh Allah. Coba ya, kalau kita dicuekeun celana teu dipaparing ku Allah, masa bodoh da anjeun lagi tara pisan absen dina salatna, mana subuhna di imah teu tingali, misalnya kasalaki mah di masjid teu aya, lah masih ngagolar keneh ngangorok hingga kana zuhur, mana aktivitas ibadahna, asa teu butuh ka urang ceu Allah kitu nya. Dan emang makhluk kita mah makhluk butuh ke Allah. Allah yang maha kuasa ya, di alam orang teh kana aya teh hirup di alam semesta ya. Alam semesta itu yaitu selain manusia, maka selainnya adalah alam semesta ya, termasuk alat-alat semua yang dibuat oleh manusia itu masuk alam semesta. Tapi kan eta mah buatan manusia, bener buatan manusia, tapi kan si otak manusia eta di damelna ku saha? Ku Allah Subhanahu wa taala. Kapintaran eta jalmi hingga ngadamel handphone, ngadamel mobil, ngadamel segala rupa, jadi tukang ngadamel bumi, di mana eta lamun teu diberi akal ku Allah, sareng ilhamna, pengetahuanana. Nah, itulah semua merupakan ya kekuasaan Allah atas alam semesta. Tapi murni ada buatan Allah yaitu alam ya, tapi ada yang disebut dengan buatan manusia, tapi hakikatnya itu semua adalah ciptaan Allah. Sehingga alam semesta jeung diri kita sareng waktos kita nu ayeuna di bumi ye disebatna teh hirup, kan enak orang hirupnya. Jalmi anu teu aya hirup teh sebatna sanes jalmi deui da almarhum. Ayeuna mah urang disebut jalmi karena urang teh ayeuna hirupna teh ya, hirupna di alam semesta nu ayeuna. Iraha lirana jadi jalmi teh nu hirup di dunia teh lamun tos dilebetkeun kana kubur. Dan namina ge teu disebatkeun deui sanes di pasihan titel ALM almarhum. Lalu urang teh dikubur kumaha tak kejadianna? Nya diantosan mungkin kumaha. Mungkin tos kiamat ya, maka Allah akan mengumpulkan di ya padang mahsyar, terus di giliran dihisab. Hisabna nu etang-etangan amalan di mana ya, nu ayeuna di dunia. Jadi amalan segala rupa di dunia teh engkeun dipertanggungjawabkeun di hadapan Allah sebatas di yaumil hisab. Ya. Dasarna kudu kembali karena keyakinan bahwa orang hirup di dunia teh, di aina di dunia teh nya hirup teh ada dalam kekuasaan Allah, sehingga kita harus berserah diri saumemehna satacana kudu yakin heula ka Allah, yen Allah teh ngajadikeun
sagala rupa kejadian menimpa ka diri abdi teh nu ka diri ibu-ibu sadayana teh eta teh semuanya kehendak Allah. Tapi Allah akan memberikan sesuai dengan ikhtiar kita. Nah, lamun ayeuna panguasa enjing tekedah aya aktivitas ya temenang lelumpangan kudu di bumi wae eta teh disebutna ikhtiar. Ya, lamun misalnya ayeuna jalmi ngabeikeun kana aturan, nya paling ku penguasa kan ditegur, dihukum. Ya, ku sabab mungkin mempengaruhi kanu sanes. Ngajaga sebenarnya ngajaga karena ya akibat ya terjadinya tertularnya corona. Ya. Nah, itu namanya ikhtiar. Nah, segala rupa nu diikhtiarkan ku jalmi ya hingga karena upaya memperoleh penghasilan itu ikhtiar. Enjing damel ya. Hanya lo misalnya WFH tapi damel kene nggak digaji. Nah, emang lamun jalmi anu aya musim corona di WFH tapi anjeunna di kantoran, nah di WFH ge kenging gaji. Tapi aya nu jalmi nu lamun teu angkat damel nya teu menang penghasilan. Makanya akhirnya anjeunna mah ikhtiar kumaha we susulumputan supaya tiasa ya memperoleh penghasilan. Eta teh ikhtiarna. Ke ku Allah teh beri rezeki. Yang anjeunna kudu yakin heula yen lamun anjeunna tos ngabeikeun aturan pemerintah kena corona kana misalnya 3M-nya ya. Nya tiasa maskeran meureunnan misalnya tukang Gojek di mana abdi mah maskeran ya. Tapi informasi mah lamun anu milarian artos mah mangga teuing kan kudu dijaga. Nah, eta sebabna kena pengaruh ikhtiar. Nah, berarti ikhtiar jalmi teh mapaparin kana upaya memperoleh rezeki dari Allah itu semata-mata ya sebagai sebab memperolehnya rezeki. Tapi yakin bahwa Allah segala sesuatu yang diberikan oleh Allah berupa rezeki itu datangnya dari Allah. Kadang Allah memberikan rezeki itu dengan tidak disangka-sangka. Ku sabab ngadeusna ngadoana ya ujug-ujug anu masian artos ieu aya bagian harta waris asa orang waris itu pan aya di dieu. Teh rezeki teh teu disangka-sangka. Ya, ujug-ujug aya saudara ti jauh nyandak artos masihan antenan jebatkeun ya teh bagian dari waris padahal mah dangu-dangu acan boga waris ti pun aki misalnya. Tapi ujug-ujug itu kan sesuatu yang tidak disangka-sangka. Ya. Tapi ada yang rezeki yang memang harus diikhtiarkan yang itu mungkin banyak manusia yang bekerja. Tapi yakinlah segala sesuatu yang namanya rezeki itu ya, itu Allah yang berikan. Dan menyangkut ikhtiar juga itu harus tetap ada dalam keridhaan Allah. Karena ada orang yang berikhtiar mencari rezeki dengan dalam murkanya Allah. Tukang maling, padahal ya nyokal motor kemudian dibawa lumpat asal resep mun semundang teh. Tapi itu sebetulnya dalam kemurkaan. Kelak nanti di yaumil hisab dia akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Hari sia rezeki kuno nyolong emang nu lain selain nyolong. Orang tara biasa bisa ngoprek motor atau buka bengkel. Gawe di bengkel tong malah nyolong gitu nya. Misalnya kan jalmi malam kurang iman kurang takwa jadi hirup teh teu aya aturan ya tidak terkendali sakeunahna we di papagahan nya malah panggalakna kadang-kadang ieu kumaha teh pendoraka kitu teh asieun naon cicing ngajedog gitu ya tapi kedah digeunggeureukkeun karena sabab mungkin anjeunna nyalahkeun ka urang kumaha ya Allah abdi kalakuan teh seueur nu nyimpang ti ketentuan Allah tapi ning saderek-saderek abdi teh cari cing wae geuning nya eueun ngageunggeureukkeun abdi salat gitu aya nu nyuruh nitah-nitah saha saderek teh sieu dipanggil bener teh si ujang ieu teh tara salat terus pagaweana teh ngan duraka wae ka urang kata Allah teu digeunggeureukkeun henteu ya Allah teh urang ge sibuk teu kaperhatosan duraka ya kan nanti di yaumil yaumil kiamat nanti di akhirat ya akan ada orang-orang yang hatinya
bercahaya, ya, bahwa tanda dia ada iman, tapi oleh malaikat penjaga neraka digiring ke neraka. Sampai-sampai Rasulullah menanyakan, wahai malaikat, itu umatku sudah jelas di hatinya ada cahaya keimanan, kenapa Anda giring masuk neraka? Betul ya Rasulullah, mereka itu beriman. Betul ya Rasulullah, mereka itu senantiasa bertakwa kepada Allah, ada dalam ibadah kepada Allah. Tapi banyak saudara-saudaranya yang didiamkan oleh dia, padahal saudara-saudaranya ada dalam kefakiran, kekafiran, kefasikan, dia tidak mengingatkan. Ya. Tapi pun lamun diingatkan kan nyarekan. Ingatkan heula, lamun nyarekan sabar ya urang nah. Tapi kedah diingat ke dijeujeukkeun kana salatna. Geus hese ti leutik ge. Terus saya ngeureureuhkeun. Mungkin caranya yang lebih baik. Tong ngajak para sehat. Mejaan nu rada halus. Tong budak sarekene gugluk salat ya salat maghrib subuh kayak banjur pelan-pelan dulu. Kalau saya membiasakan anak saya itu pakai tetesan, ya, ambil air tetesin bungut, nah, tes, ayo salat. Karena begitu kena tetesan dia akan tersadar, kemudian kita bisikkan dengan lembut, tong di ayo siap salat, males sare wae, atuh itu mah mamanas, bisa jadi parasehat. Ya gitu. Rasulullah mengajarkan dengan dakwah itu dengan ya cara yang halus baik gitu. Tentu sebelum sholat kita tanya dulu, hari mana tara sholat gini, ih kajian itu orang sholat, mana sholat itu biasa gitunya. Tunjukkan dulu ketaatan kita kepada Allah dengan ibadah sholatnya, baru kita ajak anak-anak kita, incunya, menantu gitu. Nah begitu semuanya sudah terlihat kena ketakwaan kita, insya Allah Allah akan berikan kebahagiaan. Tapi ingat, kebahagiaan yang diberikan oleh Allah tidak hanya melulu soal harta, karena sebetulnya harta itu adalah rizki Allah yang paling rendah. Ya, rizki yang paling tinggi itu adalah keimanan dan ketakwaan. Kemudian anak yang soleh. Lamun kita geus maot ka kuburan, anak solehnya ngadoakeun tahlil gitu kan. Malam Jumat tahlil, baca doa, ngiring-ngiring Fatihah pada kita. Itu kan anak soleh, nyampe itu. Walaupun kita sudah masuk dalam liang kubur. Begitu. Nah, kusabab sadari-sadari abdi ge diayakeun kieu teh supados ya lebetna kirim-kirim ka pun sepuh, doana tahlilna ka pun biang nyampe yakin karena emang ada hadisnya. Ya, baru kemudian sehat kita itu rezeki. Ya, enak kumpul lamun teu sehat mah moal aya ti dieu nya. Kamar sih ieu teh keur ngagolerin gering, uryang. Nah, itu. Tapi itu pun Allah bagi seorang muslim walaupun dia sakit ya tetap ada dalam kebaikan selama dia sabar dan tetap dalam ketaatan. Ya Allah ampuni dosanya, Allah angkat derajatnya. Makanya kan ada hadis yang mengatakan bahwa seluruh urusan umat Islam itu adalah kebaikan. Ya, kalaupun dia ada dalam bencana, maka dia bersabar, itu akan menjadi kebaikan. Kalaupun dia mendapatkan kesenangan, kemudian dia bersyukur, maka dia akan mendapat kebaikan. Allah akan tambah kebaikannya, ya. Nah, para ibu sekalian, ya, jadi kembali bahwa kita senantiasa sebagai makhluknya Allah dan saat ini hidup ya di alam semesta itu ada dalam kekuasaan Allah, sehingga kita harus senantiasa ngadeheus, ngadoa jeung ibadah ya kepada Allah, dan ibadah yang paling sedikit minimalnya itu adalah sholat 5 waktu. Tapi kalau ingin 5 waktunya sempurna, tong hilap ditambahan kena qobliyah sareng badiahna. Karena qobliyah badiah itu akan menyempurnakan sholat kita. Siapa tahu sholat kita dalam 5 waktu itu ya, yang 5 wajib, subuhnya 2 rakaat, zuhurnya 4, asarna 4, maghribna 3, isana 4 ya, kedah ditambihan. Muncul orang hirup mah kata teh gizina. Namun orang dahar mah cukup misalnya sareng sanguna, endogna, kerupukna, tapi mungkin aya nu sanesna tah. Vitaminna, menjaga kesehatan. Ya, itu yang menyempurnakan sholat kita. Ya. Karena kalau sholat wajibnya yang
17 rakaat dari 5 waktu itu dalam sholatnya kita sering tidak banyak pikiran mungkin, atau ada hal-hal yang menyebabkan kita tidak khusyuk, maka sholat itu akan disempurnakan, diperbaiki oleh sunnahnya, qobliyahnya. Ya, hanya ingat jangan melakukan sholat sunnah ba'diyah untuk subuh dan asar, karena itu tidak boleh. Ya, jadi qobliyahnya. Nah, misalnya tos ajan ya geus urang nyandak sholat, geus nyandak wudu, ngantosan kana qomatna, sholat qobliyah dulu 2 rakaat. Nah, begitu sholat selesai ba'diyah. Maka itu sholatnya sempurna karena sudah ditambah dengan qobliyah dan ba'diyah. Nah, kalau itu sudah dijalankan seumur hidup kita, insya Allah kita akan ada dalam kebahagiaan di dunia, dan nanti di akhirat akan Allah masukkan ke dalam surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Sabar sudah dijaga, tapi itu tidak akan dilakukan kecuali kita punya keyakinan bahwa hirup orang teh ditangtukeun ku Allah. Allah lah yang maha besar. Sanes jalmi nu kayen ngajanjikeun kena sedekah nang kitu. Pokona mah ku abdi kan dipasihan anu yang hayangnya, penting kan milih abdi sanes eta. Da eta mah ngan hanya ngojok-ngojokkeun kan anjeunna mun jadi pejabat mah naon poho ka urangnya. Sanes anjeunna nu nangtukeun, sanes penguasa, sanes Pak Jokowi mah nu ngatur-ngatur negara. Kejeun teh ngatur negara katingalina mah dari weuhnya. Utang nambah numpuk. Tapi nu penting abdi nya para ibu sekalian sareng keluargi ya, kedah keyakinannya hanya digantungkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena itulah yang menjadi bekal. Pun biang di abdi ka punggul disampaikan, pun biang lamun misalna kapendak rencanganna muridna saha nu sebatkeun umurna sabaraha Bapak? Umur abdi tos 75 ka punggul misalnya tos 80. Masih jak-jak sabaraha anakna 17, sabaraha incuna 42, kadang 48. Geuning alhamdulillah sehat alhamdulillah. Non rahasiana iman sareng takwa sareng. Kadang-kadang abdi sok ningalian anjeunna nyariosa kitu. Iman dan takwa gitu kan. Gitu. Nah, itu menjadi ini ingin menyampaikan ya kenikmatan pun biang kena iman dan takwa itu ya kusabab anjeunna mah bener-bener mulantengan itu hanya kepada Allah dengan kuatnya ibadahna, kuatna ngajejeuhkeun kana murang kalihna supados ngajaga salatna. Kantos kadang-kadang abdi nu alalit mah di salatna teh sok bareng di bumi jemaahan anjeunna jadi imamna gitu. Ya, kemudian dipaparin lamun sakapung ka masjid, didorong ke masjid. Nah, itu semua bagian dari pendidikan yang harus Bapak ibu-ibu sekalian contohkan ya, baik ka mantuna ka anakna. Ya kajeun teh anjeunna tos aregeun ya kedah lamun anjeunna kalaresan sareng ibuna sareng para ibu sekalian hidup bersama ya. Abdi menumpang kumaha atuh asa kagok nita tong kagok da eta mah urusan Allah, ieu mah perintah Allah. Nu nangtukeun kahirupan anjeunna anak mantu lamun misalna anjeunna ngabekeun ya, maka dia ada dalam kesengsaraan dunia dan akhirat. Tanggung jawab kita juga malah. Nya sakitu wae para ibu sekalian, tausiah yang bisa saya sampaikan paling utama emang karena kahirupan ieu komodik ayeuna nuju ya kena penyawat corona, maka keyakinan kita hanya kepada Allah itu yang paling utama. Ya tentu tidak mengabaikan karena syariatna ya asbabna, maka kita harus senantiasa hati-hati ya terkait dengan sebab munculnya penyakit corona dengan tertularnya, maka masker senantiasa diangge ya. Ieu sengaja diturunkan supaya nyarosna supaya jelas ya. Mangga dilajengkeun para ibu sekalian karena tahlilnya. Salat tos tahlil mungkin orang baca selawat terus doa. Ya, doa supaya karena kehidupan senantiasa diberikan keberkahan di dunia dan akhiratnya ya. Jadi kalau dipimpinnya ya. Wajun ayat ya? Sayang. Ya. Julatun Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa alaihi wa azwajihi wa auladihi wa zurriyyatihi sayyidillahi lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى حضرة إخوانه من الأنبياء والمرسلين وأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين وعلماء وأمير ومصنفين المخلصين وجميع الملائكة المقربين خصوصا من شيخ عبد القادر الجيلاني سيل الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها بريا وجارها خصوصا إلى روح Haji Utang bin Umhara Hajah Muntini bin Adlan Martiono wa khususan ila Rayu Ucugatina bin Haji Utang wa khususan ila Siti Sukma Haji Siti Sukmara bin Haji Dahlan wa khususan ila Rayu Haji Mahdum bin Haji Zakaria Sayulillahi lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa huwa rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man jalladzi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyus samawati wal ard wa la yahuddu hifdzuhuma wa huwal
في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسلنا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا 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 أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكرك غافلون وسلم رضي الله تعالى عن سادتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أفضل الذكر فاعلموا أنه لا إله إلا الله حي الموجود لا إله إلا الله حي المعبود لا إله إلا الله حي الباق لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم آمين يا رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا نائمين حمدا يوافي نكافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك ووجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وعلى آل سيدنا محمد اللهم تقبل وأوصي ثواب ما قرأنا من القرآن العظيم
وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هدية وسيلة ورحمة ناجلة وبركة ساملة إلى حضرة حبيبنا وسفينا وقرة عيننا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين وأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء العاملين والمصنفين والمخلصين وجميع المجاهدين في سبيل الله رب العالمين وملائكة مقربين ثم إلى جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها خصوصا إلى روح Haji Utang bin Umhara wa khususan ila Hajjah Muntini bin Atlan Martiono wa khususan ila Ujugatina bin Haji Utang wa khususan ila Huruhi Hajjah Siti Sukmaria bin Muhammad Dahlan wa khususan ila Ruhi Haji Mahdum bin Haji Jakaria abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jadatina wa nakhusu khususan man istaba'na hauna bisababihi wa li ajlil marhumi Allahumma innahu nazzala bika wa anta khairu manzuli bihi Allahumma innahu faqiru ila rahmatika wa anta ghaniyu an mu'ahazatihi wa ajabihi Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa wasi' madkhalahu Allahumma wisilhu bil ma'i wa salji wal baradi wa nawqihi minaz zunubi kama yunqqa sawbu absar wabyadu minad danasi Allahumma ighfir li sayyidina wa mayyitina wa sahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa zakarina wa unsana Allahumma man ahyaitahu minna fa'ahyihi alal islam wa man tawaffaitahu minal fatawaffahu alal iman Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana lati fiha ma'asuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khairi waj'alil mauta rahmatan lana min kulli syarri Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Baca shalawat dulu ya. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. As-salatul badriyah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasir habibillah. Tawasalna bismillah wa bil hadi rasulillah
wal atba wa kulli baliyatin wa waba bi ahlil badri ya Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma salli wa sallim wa barik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuafi nikafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa ajmi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, mudahkanlah kami dalam urusan kami masing-masing ya Allah. Ya Allah, berilah kami kesehatan dan keselamatan di dunia dan akhirat ya Allah. Ya Allah, berilah kemudahan dalam hajatnya keluarga Haji Utang dalam menjual seluruh aset harta warisnya ya Allah. Ya Allah, mudahkanlah urusan penerimaan siswa baru sehingga sekolah Bina Sejahtera siswanya banyak, amin ya rabbal alamin ya Allah. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratul maut wa najatan minan nar wal afal inda hisab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Hatur nuhun kasadaya para ibu sekalian atas doa dan juga sholawat serta tahlilnya. Semoga kita ya yang hadir saat ini senantiasa diberikan keimanan dan ketakwaan serta senantiasa diberikan kekuatan dalam menjalankan semua ibadah-ibadah ketaatan kita pada Allah, serta tidak lupa senantiasa diberikan kesehatan dan terhindarnya dari virus corona. Amin ya rabbal alamin. Hatur nuhun, bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga di ujung itu berenya jeng dongkap napang pengkarna tapi bukan napang payu. Atau mau lewat sini mangga di payun ta. Insya Allah pokoknya di Jumat pertama tiap bulannya di ulam tahlil doa. Insya Allah.